Iran gam gei-a om American-te i tembaw lian tampi tak a khawl zihziahna a kim le a pam ah Sente i tembaw khat pen sipai thukan simin ah kilehsuk kilehto uh hi cih tawh kisai hi ta leh, tu zawh a sawt lo tu kha sung mah in ah Iran, Russia, Sen hih gam thum in ah galdo galsim zia ding tawh kisai nasia takin ah training sinna bawl ziahziah ding a, a zenzen in ah American le Iran kido kikap hi leh hih Russia le China in ah Iran gam a pawlpih mah ding hiam cih dotna nam khat hi a, a thumna ah Iran gam in ah American a phinbawlna ci ding maw, hun sim hun sim a a gen tawntung, American-te aw, kiphasak kei un, ka gam gei uah tembaw lianpi tampi tak na koih zeizai uh hangin ah olno takin ah na tembaw khempeuh le na vanleng khempeuh vut le vai suakin tui sungah tum mang ding hi. Vui liangin ah hong kikapsak mang ding hi. Missile thautang tawh American-te i galphual tampi tak pen vut le vai suakin ah hong kikapsak ding hi cih tawh kisai warning a piakna hi ta leh a chingcheuhna American-te a phinbawlna tawh kisai hih Iran-te i kammal zat tawh kisai in ah Iran-te in ah a sem zo takpi mah ding hiam? Iran-te i missile thautang neihte in ah bang nam hi a, a langkhat ah American-te i thautang missile thautang neihte in ah a diakin ah air defense system ci ding maw, hih missile thautang tuamtuamte kapkhiat theihna ding, dalkhiat theihna dingin ah American-te in ah galvan bang namte nei hiam cih tawh kisai, leitungah mipilte in ah a kanna tawh kisai in ah tuni in ah hih video sungah gensuk le kikumsuk khawm ding hi hang. Video-te i pai ma deuh in ah tuni ciang hong etsak a, view hong view sak, subscribe hong meksak cihte a kipan hi ta leh like, comment, share hong bawlsak tangtangte tungah na vekpi un ah lungdam mahmah ing ci-in ah lungdam thu a masa in ah hong ko phapha nuam ing. Hong meksak nai lote in ah zong pen na meksak un la, mailam ah tha na piaksak tangtang un. Leitung thuthang news tuamtuam hi ta leh, a theih nophuai gam khat le gam khat gal kidona tangthu tuamtuam cihte a kipan, bahuhtah knowledge tuamtuam pen hih panin ah, a hih theih a leh hong hanciam ding hi ing cih tua hong gensuk beh nuam lai ing. In, i news pawlkhat ah pansuk pah ni in ah, zanhal ni in ah hih Iran gam gei-a om American-te i tembaw lianpi a khawl zihziahna a diakin ah American-te i vanleng pua tembaw Abraham Lincoln a kici aircraft carrier i khawlna tua i kimkot tengah, Sente i tembaw khat pen kilehsuk kilehto hi, a kimkot ah kilehleh hi ci-in ah kigen a, tembaw khat le tembaw khat kigamlatna hi ta leh gam khat le hih tembaw khat a kigamlatna pen a tawm penpen tai 200 pan a tungsiah ta a kigamla hi in ah, tua tai 200 panin ah a kinai zawk a tai 200 a khenphei a le pen bel red line ci-in ah a niyawng, bangci ding hia le red line a kheng suak in ah tua pen bel a kuakua hi ta leh kap khuan suksiat khuan cih dan in ah tu ciang pen hih Sente in ah American-te i tembaw a khawl zihziahna mun a kim le pam a, mun le mual om tengah pen, bang thusim nei hi ding, bang sem nuam hi ding cih kithei lo in ah tembaw khat pen kilehleh hi ci-in ah media lian le thukante in a genkhiatna nei hi. Tua hi leh Sente in ah hih tawh kisai bang sepnop nei hi ding a, hih tengah bang hih zenzen hi ding, hih American-te i omna gei-ah, hun dangdan a galsinna nei, thaineng sin cih lah hi sam lo, sumbawl sumzuak a khualzin pak cih lah hi sam lo. Hih American-te tawh galphual a kinai mahmahna mun ah bang hanga kilehleh hiam cih tawh kisai pen etna nei suk ni in ah. In gam khat le gam khat kizopna hi ta leh gal kidona khat peuhpeuh pen a thupi penpen, ni biuha a masa penpen in ah nambat khatna pen sipai thukan simna hi gige hi. Bangzah takin ah galkap i tam a, bangzah takin ah thauvui thautang i hau phial zongin, bangzah takin ah galvan mi that bangci ding a le, galte tawh kiteh thei lo zah ding sen nangawn in ah pen i that mahmah hang a pen i galte in ah ei i om dan hi ta le i gamtat dan, i kithawi dan, i nasep dan gentehna in ah tua teng ah nai tua zia in ah pai ding cihte kipan pen i sung thu, tua ciang a i gal pan zia ding cihte khempeuh pen bel, i taden khempeuh pen bel i galte i thukan sim sipaite in ah tua khempeuh pen na za hen la, na tel hen la hi leh bangzah taka i hat hang, bangzah taka i galte a ginat loh hang a pen bel ei pen bel galte i embutna thuak a pen a kigul sih ziau ding thei, a kigul sih ziau thei ding dinmun hi in ah. Tua ahih ciang a i gen nopna bulpi in ah tu laitak bang pen American pen leitung bup ah power a khauh penpen ah a kiciamteh. A langkhat ah Iran bel leitung ah power a hatna pen nambat 20 kim khawng hi in ah a kiciaptehna. Middle East a ding a bel a hat pen a kiciamteh hi leuleu in ah. In hih leitung ah power hat pen le nambat 20na pek a a om khat pen, hih ci ngaihsut vat leng bel saipi le keel a kimawl tawh a kibang phial hi in ah, ahi hang a pen American te i galsim zia ding, a nasep sawm zia hi ta leh tua ni tua kha tua hun ah do ding cihte kipan pen hih Sente in ah a kim a pam pan a pen na velvel ding, na kan simsim ding in ah, American te a ding a pen a gal lian pen in ah tu laitak a pen leitung bup ah Sen hi pah phot ahi ve. Tua ciang a pen Sen a ding a Iran pen a nuntakna na huh i gengen sa mah bang a, a nuntakna sisan huh ci leng a kikhial lo ding hi in ah, Sen gambup a ding a zinan gas a leina bulpi uh pen mun nih, mun khat pen American khut sung tung ta, Venezuela, tun mun khat pen Iran hi in ah, hih Iran pan bek a tu ciangciang pen a lei thei lai suk hi in ah, Iran pen American te i khut sung tung lai le Sen in pen nakpi tak a pen American te i gawtna, American te i danpiakna, American te i khut sung pen Sen hong tung ding suak in, tua ciang a Sen in ah zong, ko Iran tawh ka pang uh hi ci a a gen zuahzuah, a tangko zuahzuah lel loh hang, kilang taktak a galkap khawng,မြောက် Korea te dan khawng a Russia a huh dan a galkap khawng puak zuahzuah cih khawng kilang taktak a leitung buppi muh ding zak ding ahi zuahzuah loh hang a pen Iran le Sen in ah pen nasia tak a a sungtawng a pen bel thusim tampi tak a na nei ding suak in ah zong amau pen sumbawl sumzuakna pen khauh tak a ngat tak a pen lai na bawl. Iran te i kisam mahmah nuclear zong pen Sen in ah a kisam pilna sum le pai zong huh cih bang dan in, Sen te i kisap mahmah zinan zong pen Iran in na pia cih bang dan in, i cihnopna ah Iran, American te ni biuha khempeuh a theihna ding, a telna ding a pen Sen in ah spy thukan a nasep laitak hi in ah, hih tawh kisai pen American in ah zong pen khauh tak a pen na en cik mahmah cih ding hi in ah, in sipai thukan sim pen nakpi tak a pen thupi mahmah. Bangzah dong a thupi hiam cih gen beh suk lai ni in ah, Ukraine le Russia buai zawh bang pen a diak in ah Donald Trump in ah kumpi hong sep zawh lian bang, Ukraine huhna thahui thautang pen gen luat ding le et theih pak ding om nawn lo. Ahi hang Zelensky in ah American lo tawh ci veuvau in ah, tua a cih veuvauna a hang in ah bangzah tak a thahui thautang a hauh hang Ukraine bang drone pen nasia tak a pen amau le amau a thohkhia ziahziah, bawlkhia ziahziah, tuate zong tawh do ziahziah ci in ah pawlkhatte vai in ah, Ukraine in ah hih zah tak a drone khawng thahui thautang bawl thei ven, American lo tawh amau gawk in do lel le hi lo maw ci in ah, ahi hang a pen a sungtawng taktak i gen a kitheih ciang a pen thahui thautang bangzah i neih hang a tunglam pan a zuduh satellite tawh thukanna, sipai thukanna tawh kisai pen leitung bup ah a hoih pen le a khauh pai pen in American hi in ah, American te a bek mah hoih ahih ciang a in American te lo tawh hih Ukraine le Russia buaina pen a veng thei lo ding le a piang lo ahihna pen Zelensky in ah American te mai ah khuk din liang mah ci ding maw, kisalinda liang mah a, khut dong en liang mah a, tai gawp hap gawp thuak mah ta le, Donald Trump i cih bangbang zaza a do ngam loh, a pau ngam loh na pen American te i zuduh satellite tunglam pan a thukan simna tua hang hi cih pen a kitel mahmah ding le a kithei mahmah ding hong suak hi. Donald Trump in ah zong pen khat veivei dan pia zia lai ve. I tel dingah no American nong zahtak keu le ci-in ah pilna hong pia geihgeih in ah a khak suak ding bel hi sam lo in ah, a zu duh satellite te uh pen bel tawmvei ta Ukraine te khak lian le pen bel Russia te in ah Ukraine gam ut banga do, ut banga nuai phei cih bang dan in ah, tua ahih cianga sipai thukanna pen a maimai lo. Hih American te i kimkota Sente i tembaw a kilehleh khat in ah pen na lianpi tak sem thei. Iran khong pen a neu muh mahmah hanga pen Iran in ah tua tawh kizui-a pen ni biuha Sente tawh kipawlkhawm a, kigul luk ci ding maw, sungtawngah thu le la tampi tak semkhawm, vaihawmkhawm, bawlkhawm a pen nasiataka upmawh lohpi khawng American pen bel ong nuai ek thei cih bang dan in ah, Iran zong pen bel lau luat ding lah hi sam lo, neu muh luat ding lah hi sam lo cih bang dan in ah. Tua ciangin ah a nihna ah, i thulu nihna ah zom suk kik nihna ah, American in ah leitung bup le American a tobawlna le a phinbawl denna kammal in ah American te i tembaw khempeuh pen hih Arab tuipi tungah a vekpi in ah ka tumsak mang ding uh hi, vut le vai ka suaksak mang ding uh hi ci-a gen tawntung bek tham lo a, hih American te i tembaw lian mahmah le vanleng cihte khong pen vut le vai suaksak zihziah in ah, vinai tuamtuam le pusta lianpipi khawng a pen bawl zihziah, thoh zihziah in ah, Iran gam sung mun thupi mun tampi tak ah pen khai zihziah hi ve. Tua hi leh hih tawh kisai dotna bawl suk hi leng, Iran te in ah hih tawh kisai suksiat zawhna ding power le missile thautang bang namte nei a, bang zah nei a, a langkhat ah American te in ah Iran te i missile thautangte kapkhiat theihna, nilkhiat theihna, amau defense system pen bang namte nei hiam cih tawmkhat en suk ding hi hang. A masa in ah Iran pen leitung buppi in ah a theihna le a telna in ah khatna ah Iran pen missile thautang hau mahmah hi ci-in ah nambat khatna kigen in ah, pawlkhatte bang in ah uang gen lua liang in ah Iran gam pen missile thautang kithohna khuapi hi cih bang dan nangawn a pen gen in ah, tua ciang a zong amau Iran te in ah zong pen hau zong hau takpi kha ve. In amau i gambup suahtakna ni cih khawng, Independent Day cih khawng a pen amau a missile thautang neih namte khawng pen bel lakkhia zihziah cih bang dan in ah, hih bang namte, hih bang namte ka nei uh hi cih bang dan, taitul khatkhat, taitul nihnih pen a tu seuseu thei ding cihte khawng pen bel lakkhia zihziah in ah, tua bang a pen Iran in ah na sem den. A diak a bel hih Independent Day cih khawng, amau i Tatmadaw ni cih khawng, ei Kawlgam bang hi leh Lutlatzi ni cih khawng, tua ni khawng a bel galvan tuamtuam amau gambup i thahatna thauvui thautang a lakkhia den gamte bel tom gen hi leng, aana power a nei gamte hi den pian in ah, democracy gam lian limlim in ah bel thauvui thautangte bel lahkhiat nei ngei lo ci mai ni. American cih leh EU gam khempeuh bang pen en le hang, hih ei a sih tawng a siah khawng zong a tu bang vive e. Democracy a full a a omna gam cihte limlim in ah a thauvui a thautang a vanleng cihte uh pen cikmah hun a lak ngei lo. Tu in ah tu ciangciang pen a kimu le a kizang a Sen bang, Russia cih khawng,မြောက် Korea cih khawng, Iran cih khawng, India in ah zong bel khat veivei lak keukeu cih bang dan a, yang tu zahpi sam lo. In hih gam li gam nga teng bang pen bel uang deuhdeuh in ah, hih gam nga teng i a gam ki-uk dan zia bang hi ciat hi pah leng pen democracy gam hi vet lo. Communist ki-ukna hi pai in ah, amau aana power a zang pawl ahih mah bang a, a thauvui a thautang neih khempeuh pen leitung bup muh ding le leitung gam tuamtuamte a tawnbawlna, a vaubawlna zong hi, warning a piakna zong hi pah, amau tawh a kiteh lo, amau tawh kithutuak lo gam tuamtuamte pen a phinbawlna hi pai in ah, a thauvui a thautangte khawng lakkhia zihziah cih dan. Nungkum bang zong pen Donald Trump in ah American te i Independent Day, August kha ni bangzah ni a le, ni 8 ni, August kha sung hi in ah tel lian keng in ah American te i Independent, tua ni a pen nasia taka Donald Trump in ah American te i military ci ni in ah, hih thauvui thautang lam lahkhiatna nei zihziah ding ci a pen ci ngia kei. Tua tak ciang American in ah cikmah hun ah a neih ngei loh ngeina khat ahih ciang a, American gam sungah pen nasia taka lungphona kinei ziahziah inah, hih dan nam pen democracy gamte i zat ngei hi lo hi ci a kipan hi taleh tu cianga a lang khata, bang ci ding hia, sum le pai zong pen tampi bei ai ve, hih dan nam a kizat cianga sum le pai zong pen tampi tak bei inah, American cih pen bel leibat khawng tawh bang ia tawh a buai mahmah laitak i cia tu laitak i cihnopna tua nangawna pen Donald Trump inah a hih sawm pen bel lungphona nasia taka nin lungphona nak tam lua hi ding hi ven, a hih cianga bel bang ci dinga le themno khat bek ong lak ziau, a cih tham lo gam tuamtuamte tawh tehna bel neu cik no khat a lak ziau cih ding hinah, in pawlkhat banginah hih tengka lianpipite khawng, missile thautang lianpipi puakna, mawtaw lianpipite khawng pen amah a za a sim, pai meimei ahih ciang a tul naihnaih tua khempeuh banginah hih khuapi lian sung, highway lanpi tung khawng pen pai le pen bel amah tuate pen gik lo mahmah ahih cianga katte a lampi khempeuh pen siasak zo hi ci a kigen ahi ve. Tuate paina ding pen ei khuasung katte a lampi mawkmawk hi lo hi. Hihte khawng pen khuasung pai le pen siazan mang ding hi ci a bel American bangah nungkum hih bang dan a kilah sawm lai-a pen pawlkhat inah lungphona a na nei zihziah man hinah. Tua hinah i cihnopna ah tina i gen, i news lamah lehtai kik pak hi leng, Iran gam inah pen American gam do theihna ding, kap theihna ding missile bang namte nei hiam cih i gen ma deuh takinah Russia te inah leitung bupa hypersonic amau i thoh le a bawl namte pen a ging zah sanginah a zah thuma manlang pen Russia inah nei hi cinah kigen inah tua zong pen Ukraine gam dona kapna na nei ngei inah 2023 pana nasia taka na nei ziahziah inah Ukraine gam bang pen vut le vai suak ahih ciah a tawpna cianga American te inah hih Russia te hypersonic a kici missile thautang a manlang mahmahte dalkhiat theihna dinga, Patriot a kici defense system maw, thautang dalna a lian mahmah American gam a dinga, tuate pen a billion a sim mah a man hinah tuate Ukraine pen hun khat pia a piak cianga Ukraine te inah tua American te i thautang dalna a ngah lian cianga pen Russia i thautang missile a leng khempeuh pen dalkhia setset thei cih hinah tua kipan pen Ukraine gam sung pen ong hul tuam cih hinah tua i kei le pen bel a si a liam bel kitawl nga vet lo. Russia te inah Ukraine te i zato teng sang teng vuisak ziahziah cih bang dan ahi hanga Ukraine te inah Russia te i galphual mun ahih kei le galkapte omna mun ahih kei le setyung company khat peuhpeuh pen va hih leh tangtel siktan bang leitung buppi mai-ah nuclear nangawn tawh ka kap ding uh hi cih nangawn a tawnbawl cih zah donga Russia te bel a poi a khel cih dan hinah. In i cihnopna ah, hih Russia te i missile thautang a ging zah sang a thuma a manlangte pen American te i hypersonic dalnate inah man thei hi cih tua pen step khat. A step nihna, Sente i missile hypersonic a kicite pen tua Russia te i zat a zah nih a zah thum cin inah a zah tampi a pen Sen sang zaw tham hi ci a kigen inah Sente i hypersonic te inah a ging zah sang inah a zah 10 a manlang inah Sente inah bawl hi ci inah genkhia inah tua ciang inah a langkhat ah American te i hih hypersonic dalnate inah tua Ukraine gam a huhna panpihnate pen amau a ding inah a hoih pente lian pia lo hi ci inah kigen inah American inah a hoih penpen le nauhsong model tawh a thoh liante pen Ukraine gam bel pia lian nai kei inah amau a ding inah tuma kum tampi lai-ah a thoh a model hong zaw deuhte Ukraine a piak le a hup bek hi ci inah kigen inah i cihnopna ah American te inah zong pen missile thautang dalkhiatna a neihte zong na maimai lo veve, Ukraine a piak sunsunte zong model hong mahmah i cih hang Russia te i missile a manlang mahmahte nangawn pen dal setset, kapkhia setset thei cih bang dan hi veve inah. In ahi zong inah tom gen hi leng bel, bang hypersonic, bang hypersonic ahi phial zong inah American te i hypersonic dalna inah bel kapkhia man, dalkhia man cih hi photphot inah a langkhat ah Iran te inah nungkal sung teng ci-in ah hih American tawh nasia taka saka na ban ci phial mai ding maw, kam tungnun kituhna nasia taka ong neih ziahziah. Tua sung in ah galvan pawlkhat pen American le leitung bup pen ong lakkhia le tona dan a ong nei in ah, khatna ah missile thautang hun khat ong lakkhia, tu ciangin ah tembaw drone tawh kithuah a hawlom lo pawlkhat ong lakkhia, tu ciangin ah drone ngiat kamikaze drone a kici, suicide drone zong kici in ah, hih kamikaze drone a kici min a kivawhna zong nidangin ah zong bel gen ngei in ah, kamikaze cih a min a khiatna in ah galpi nihna hun a Japan te i vanleng min hi in ah, tua vanleng khat in ah tua tom gen pak hi leng hih kamikaze min ong kipatkhiatna le min ong kivawhna, Japan te i vanleng khat in ah American te i galkap tembaw khat pen a ti khana pen bel nasia taka pen a va do ngiat, tu cianga tua amau a ti khana galdo ding ngiatte pen amau kamikaze cih ngiat a pen min kivawh a Japan te in ah maw. Amau pen kamikaze gup ngiat om in ah thautang a bei le a tawpna a vanleng tawh tua tembaw i engine mun ahih kei leh tembaw pen a ti khan ngiat a amau pen do ding ci a, a nuntakna luangkham zaza Japan gam a dinga a kipiakhia ngiat kamikaze phuaih, kamikaze gup hi cih khat tua i tel ding le i theih ding tua gen nuam hi hang in, tua mun pana pen kamikaze suicide drone amah le amah pen a kisihbawl cih khiatna le tua lahna limla pen kamikaze drone ci a pen tu hun a Iran gamte in ah thohkhia in ah, Iran te in ah tun i zu gam khempeuh nangawn a phian mang in ah, a diak ah Ukraine le Russia kidona bang a pen hih drone te pen nakpi taka kizang mahmah ci in ah, i cihnopna nunga pen Iran in ah kamikaze drone lakkhia, missile thautang hun khat lakkhia, tu cianga tembaw drone te lakkhia cih dan hi in ah, tua ong lahkhiat lian teng pen bel a radar pen mathak mahmah hi ci a kigen in ah, tu cianga tua drone ong lahkhiatte zong pen mipil thutheite in a gen cianga AI tawh a kibawl hi ci in ah kigen in ah, tu hun in ah pen mailam thu ding bel thei khang in ah, AI cih limlim pen bel a nasia mahmah, a sensang mahmah cih ding hi in ah, mihing khuak in ah a kiban lo phial sen ci in ah, AI bel zong a mihing khuak mah i theng a control mah hi sam in ah, in cihnopna Iran te i missile ong lahkhiatte pen gol bel gol lo khol lo dan in gen in ah, tai 600 kim khawng a tu sitset ding dan a kigen in ah, tuate pen AI vive tawh a kicontrol in ah manlang mahmah in ah, hihte in ah nunga i gensa mah bangin ah American te i tua aircraft carrier kici le tembaw lian pipite pen a tang tula sim bang pen a lot zawh a le bek pen bel American te i tembaw pen susia zo pan ding hi cih pen mipilte genna hi in ah, tu cianga hih tang khat bekbek i gen, hih tang khat bekbek i man pen a kigen cianga dollar a tana sim a man hi in ah, a tang tula sim lawn zel lel ah a billion 10 a sim lengto hi leuleu cih dan hi in ah, hih bang dan kido pakna khawng a bel a tang tula sim bel thakhat a lut pak zuai ding bel kua budget in zong bel a cin ding le a nai ding hi ken, American te nangawn in ah hih bang dan a budget a zang ngei le a zang zo ding hi lo cih dan hi in ah, in tang tula sim khawng thakhat a lawn muai le tua teng man pen tuat to leng sum pen a billion a sim bei ding cih bang dan in American te in ah tang tula, tang tul nuai siah bel olno taka bel dal khia thei ding ci in ah, in aircraft carrier le a kituaipih a kim a pam a tembaw a sawm kim bang om ahih ciang tua ten bel olno taka bel aw khat ziahziah ding cih bang dan hi in ah, in mipil thutheite i genna bel hih a tang tula sim a lot zawh a le bek pen American te i tembaw lian mahmahte pen tui sungah tum zo pan ding hi ci in ah bel mipilte in ah tua bang dan in ah na tongtat uh hi. Tu ciangin ah tu sung teng American in ah Iran tungah khauh takin ah warning a piakna tawh kisai in ah Iran lam panin ah bel khauh tak mah in ah dawnkikna bel na nei ciatciat in ah Iran te i galkap mangpa in ah hih tawh kisai a genkhiatna pen khatna ah Middle East kuama Muslim gampi gam tuamtuam teng kiangah thu le la pawlkhat hong genkhia in ah, tua ciang a nihna American tungah hong gen in ah, tua Muslim gam tuamtuamte kiang bang gen hiam cih leh, ko Iran pen hong telsiam un. Bang hang hiam cih leh no pen hong kido nuam masa hi lo hi, no pen pitmat target a hong kinei hi lo hi. Tua ahih manin ah American in ah a zenzen in ah ko gam sungah thautang khat teitei hong tuksak a, hong tuksak nini a pen no bangzah taka lawmta i phial zongin ah no Middle East kuama om, ei gam veng tenga om American te i galphual khempeuh pen a vekpi in ah hong kinuai le hong kikap ding ahih manin ah, no pen hong kimudah a, hong kito nuam, hong kikap nuam mawkmawk, hong kido nuam mawkmawk hi lo hi cih pen a masa in ah hong thei masasak nuam ing ci-in ah, Iran te i gam palai sempa in ah khauh takin ah genkhiat banah American in ah missile thautang tawh kisai cihte pawl le nuclear tawh kisai za phiat ding cih tawh kisai hi gel bang pen khauh taka warning nong piak uh pen bel lem ngiat lo hi. Ko Iran a dingin ah pen hih tawh kisai pen zaza hong nial ding hi ung. Iran gam pen Israel le American mai-ah hong kisurrender hen ci-a nong bawlna uh hi. Ahih kei leh a langkhatin gen hi leng, ko Iran gam pen bangci dia, aana power tawh, zawhthawh thu tawh hong uk nuam, hong teng nuam hi peuh hi teh, aana power tawh hong uk dan tawh a kibang hi ci-in ah Iran gam panin ah American te i thusuahna tawh kisai pen khauh takin a genkhiatna hong neikhia hi. In hih tawh kisai pen mipil a tamzaw in ah bel a diakin ah Israel te i ngetna bulpi hi ci-in ah kigen in ah, in Israel ci lehang la American gam sung mun tampi tak pen Israel teng mah in a na control cih bang dan hi toto cih dan hi in ah, tua ciangin ah tuhun leitung paizia pen hih tawh kisai in ah gen beh tu lai lehang, American te in ah Iran te tungah thaui thautang tua zah bek bawl ding, nuclear bawl lo ding kici. Tua ciangah a langkhatah EU ah Russia in ah Ukraine gam a kipan EU gam neu tuamtuamte pen warning na pia leuleu, nuclear nei lo ding, Ukraine bang hi leh galkap tua zah ciang bek nei ding, thauvui thautang tua zah ciang bek nei ding cih bang dan a Russia in ah zong Ukraine tua banga warning na pia, na tawnbawl, na vaubawl leuleu a, tua teng mah tu ciang mah leitung bup in ah langpang kankuat cih bang dan. Tu-in ah American in ah zong tua bang dan lian mah in i theih loh bel nak tam mahmah in cin, a huampi ah in nam nih nam thum khawng bek hi in cin, ei telpak pen a taktak a bel galkap tua zah ciang bek nei ding cihte a kipan, missile thautang tua zah ciang bek bawl thei ding cihte a kipan, tua cianga nuclear pen zaza hemkhia ding, EU gam lamah puak ding cihte nangawn pa hi lai ei. Nuclear bawlsa khempeuh pen EU gamte tungah ap ding cih khawng zong a pa hi lai in ah, in American in ah Iran gam tungah tua bang dan a warning pia, pressure pia, a langkhatah en suk lailai lehang, Sen in ah zong Asia lamah warning pawlkhat na pia in, Japan cihte pawl, South Korea cihte pawl pen nuclear nei thei lo ding cihte kipan, sumbawl sumzuakna tua dan tua dan hi ding cihte kipan warning na pia kawikawi cih bang dan. Leitungah hih ci ngaihsut pak hi leng, leitung nisuah nitumna pen bel power aana pen a nei om kawikawi in ah, tuate in ah pen a tawm a tam a bel a paulap tuamtuam mah zenga pen kawikawi ah pen aana power laka pen a na vau kawikawi, a na tawnbawl kawikawi cih bang dan hi in ah, a langkhatte gum in ah, man mahmah hi ci-in ah deihtakin ah support leng, a langkhat ah ei support mahmahte zong a langkhat gal lian khat mah in ah na warning na pia in ah na vau leuleu cih bang dan hi in ah, leitung cih bel tawi bang khat hi leh a kitawi khai kawikawi cih bang dan hi in ah, mun khat ah i gupte mun khat ah na gual lel, mun khat ah i muhdah mahmahte mun khat ah na gual zo cih bang dan hi in ah, leitung paidan pen bel a vaisah mahmah ci-in in ah, tun bang diakdiak cianga pen leitungah media lian tampi tak le mipil, naingan yi siam, thuthei mi tampi tak in ah pen Anasiante hun hi ahih kei leh Colony tuma galpi khatna hun ma lai. Galpi khatna a bei lian cianga pen Colony hun cih pen bei lian ahi ve. In galpi khatna le galpi nihna ong bei lian cianga pen Colony hun gamthatte na gam neuneute uk cih pen bel a bei lian hi na. In tun tu laitak leitung paizia pen galpi khatna le tua hun ma a hun Colony hun pen a tung kik hi ci-in a kigen in a hang in a nisuahna lamah Sen in power nei, EU ah pen Russian power nei, Trump in a hih South America kuam teng a nei. In amau teng in a ut banga gam le leitang teng hawm a power ana a zang ding a lak ding hi lel hi. Ana hun ong pai kik ta hi, ong om kik ta hi, Colony hun kipan kik ta hi ci-a bel mipil thuthei tampi in a hih bang dan khong a na gen teh cih bang dan in a, in bang le bang hi le bel leitung pen bel koi bang dan in a hong pai diam in tu laitaka lamdang i sak mahmahte zong tu zawh kum 10 ciang bangmah na hi lo cih khawng tu cianga tu laitaka i upmawh lohpi khawng zong tu zawh kum 10 cianga pen na thahat mahmah in a, in upmawh lohpi khawnga zong pen leitung bupah a nasia pen zong na suak cih bang dan. Nung lama ka news gen ci ding maw, ka tangthu gen khat zong bang, ka tangthu gen khat bang pen nuclear gal tung le Sen le American nasia taka kido kikap in a, ahi hanga dai taka a om hi khe. India in a super power nga a hiau in a leitung bupa UN zumpi India a kituah ngiau cih khawng tua pen laibu a kithoh ngiat hi in a, hih tawh kisai zong pen video khat ah a ngai khin zong om ni in a, bawl khin ang in a, in a ngai nai lote in a na ngaih nop uh leh na ngai un la. Cih dan khawng in a tu ciangin a leitungah mipilte in a bang gen lai hiam cih leh gal cih limlim pen a pankhiate limlim in a power a deih man le power a lak nop mana gal a do le a sim in a, ahi zongin a gal a do masa peuhpeuh in a power kipah hi ci-in a kigen in a, ahi zongin a gal do vet lo a dai taka a om khikhiate in a power pen na ngah ziau hi ci-in a kigen. Cih bang dan in a, in tangthu tuamtuam, news tuamtuam i genna tawh kisai in a tuni in a hih zah tawh khawl bawl hi ni in a, news tuamtuam, thuthang tuamtuamte tawh kihong to zel ni. Video a tawp dong ne sak lungdam ei lawmte.